bathandi nani babukeli xhosa predictors njengoba nje si predictor nje, it's not like we are just predicting but we are also betting as now ngisuka kwa Betfred nali ticket nje nalibheja leli kwezitimu sizibiza apha nali sithanda ulibheja ngoku. So we don't just si predict but we are also nathi ke siyabheja, and then njengoba sibheja nje akusuba sibheja nje siyabheja kuba sifuna ukuthini, sinamaphupha nathi. So nawe ke mbukeli, nawe mthandi wexhosa predictors, ngiyacebisa ukuthi wenze loo nto yenzayo. It's either uyabheja okanye uyathini, bheja kodwa ke ulentuze ulwela amaphupha akho ekugqibeleni. Sifuna into efunekayo, sifuna isandla sifumbathe into ekhoyo. Kufuneke wenze into oyenzayo, uqiniseke le nto oyenzayo uba uyayenza, ungamameli ubani bakwathini. Ndiyazi abagxeki bakhona vele ebomini, kodwa ke sugive up ngenxa yabagxeki. So ndizama ukuthi ke ngibonga kakhulu, phofu ke sibonga kakhulu thina abantu bexhosa predictors ngokuthi nithe nani nabona ukuthi khona intshukumo khona, nani siyanibonisa ukuthi ungumntu yenza intshukumo ezikhoyo. So asenzi nje kuba siyadlala okanye wathina, si-serious nathi le nto. Kodwa ke ewe si-serious yona ukuba serious, nyhani ke si-serious futhi ke akudlalwa, akho kudlala ebomini. Xa ufuna into ifayithele, ile ntuza iphupha lakho lifayithele.